hours later. Si logramos encender la fogata, te tengo una sorpresa. ¿Comida? Pero si no, no. Ok. Espera, no. No, espérate. Sí. No, que no se apague, no. A ver, la caca. ¡Wow! Wow. Ahora solo toca ver el fuego. Miren. ¡Ah! Se prenden llamas a la verga. Eso yo lo traía en mi mochila. Es la sorpresa para Osvaldo. Y este karaoke. Malvaviscos. Y karaoke. Y karaoke. ¿No te gustó? Estoy muy ¿Lo vi contento. todo? Muchas gracias. ¿Cómo te atreves a volver? Pum, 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 pum.